Funciones de múltiples sentencias en SQL. En SQL puedes realizar funciones más avanzadas para facilitarte la programación de elementos más complicados, como funciones en línea o funciones en línea de múltiples sentencias. Las funciones en línea son aquellas que regresan un conjunto de resultados correspondientes a una sentencia select. Por lo tanto, el resultado es una tabla. Para crear una función así, sigue el mismo procedimiento para crear una función escalar y en lugar de begin, end, escribe return. Abre un paréntesis y escribe el código que será una consulta. Por ejemplo, genera una función que te dé como resultado todos los clientes de una misma nacionalidad. Para ello, ingresa el nombre del parámetro de entrada con una arroba y el tipo de dato junto con su longitud. En returns, escribe el tipo de datos table. En el código, la sentencia de consulta de la tabla Customers, como es en este caso, elige los campos que vayas a utilizar. Después escribe where y la operación lógica que tiene que relacionar el campo de país en la tabla y el parámetro de entrada. Ejecuta este código seleccionándolo con el mouse y presiona ejecutar. Como el retorno de la función es un dato tipo tabla, este se llama con una instrucción select, especificando el parámetro de entrada. También ten en cuenta que no puedes utilizar sentencias como order by dentro de una función en línea. Las funciones en línea de múltiples sentencias son similares a las funciones en línea, excepto que el resultado está compuesto por la ejecución de varios select. Por lo general, se utilizan cuando se requiere de mayor lógica de proceso. Para crearlas se sigue la misma estructura que para las funciones escalares con la siguiente diferencia. En la parte de returns, nombra una variable tipo tabla y abre paréntesis. Entre estos, define las columnas de la estructura de la tabla que quieres regresar. Entre begin, end, genera el código de la función. Por ejemplo, diseña una función que al ejecutarse te dé la información de cada cliente por país. Para hacerlo, nombra la función y declara los parámetros de entrada con su tipo de dato y longitud. En este caso, solo será el del país. Nombra la variable de tipo tabla y en los paréntesis declara las columnas de esta variable junto con su tipo de dato y longitud. Si es más de una, sepáralas con comas. En este caso será Customer ID, Company Name, Contact Name, Country. Entre begin, end, llena la variable de tabla, realizando un insert a la misma. Ahora realiza un select de los campos con los que quieres llenarla, que en este caso son los mismos de la tabla cliente. Ten en cuenta que los campos deben estar en el mismo orden que los campos de la variable tabla. Finalmente, escribe where donde la columna country sea igual al parámetro de entrada. Después de esto, escribe return. Las funciones en línea de múltiples sentencias se mandan a llamar de la misma manera en la que consultas los valores de una tabla. Por lo general, se utiliza select para conocer su contenido.